Salon pipul dɛn. Yu no, dis tin, i de kil mi. Abdul Kargbo an opposition leader, i se natin nɔ rɔng wit dat. Fɔ mek i go to di prɛsidɛnt ɛn negotiate fɔ mek di polis dɛn drɔp di kes dɛn agens Pope ɛn Prince Tolly ɛn di ɔda gay. I se natin nɔ rɔng wit dat. O. Waw! Salon pipul, dis, yu no, i jɔs kayn ɔf lɛk se, for God's sake, what do you know? Do you know the role of the police? Do you believe in institution? If the laws and powers and everything belong to Maada Bio, why do you think Salon na kɔntri? Salon pipul dɛn, Abdul Kargbo se natin nɔ rɔng wit dat. Yu no, a bin fil se sɛntɛm di intavyu we i bin tɔk am, sɛntɛm i bin jɔs wan bi nays nɔmɔ, i ova nays dat i tɔk wetin nɔ fɔ tɔk. Salon pipul dɛn, dis gay kam fɔ kam atak mi ɛn tɛl mi se natin nɔ rɔng wit dat. Fɔ mek Maada Bio kɔl di IG ɛn di IG drɔp di kes. I se natin nɔ. Waw, waw, waw. Salon pipul dɛn, pliz, una fɛn we fɔ no. Knowing, seeing, and speaking. If we don't try to force ourselves to know and see, bikɔs yu si, Salon pipul dɛn, we a de tray fɔ tɔk se, si, it's about we yu no, it's about comprehending, it's about yu kind of like ɔndastand se dis tin nɔ fɔ bi so. And then when we speak up, dɛn gay dɛn ya de fred wi. Trust me, dɛn de fred the voices of the people. Bɔt yu no wan tin? Una we de mek so, una dɛn sojaman dɛn. There was a time, sɔmbɔdi bin de tɛl mi da stori de, we bi se, Foday Sankoh, tɛm bin kam, Foday Sankoh we wi ɔl bin de fred, tɛm bin kam. Pipul ignɔ sojaman dɛn, ignɔ polis dɛn. They marched up na Foday Sankoh in residence. Is it Spur Road or Spur Loop or whatever? That was the end of Foday Sankoh, the fall down, the fall of Foday Sankoh. Di pipul, di we we Salon de go so. Imajin fɔ mek dɛn de tɛl una se natin nɔ rɔng wit dat. Oke. Abdul Kargbo, let me tell you now, if you don't know. And you see, I don't know if you don't know or it is part of you guys, una cabalism fɔ destroy wi kɔntri. Nɔ wɔnda mek una ɔl bin de fos fɔ go na dis palimɛnt. Ebo! Yu, a president kɔl an lɛk a whole institution, an institution, di polis, we na dɛn kɔntri dɛn ya, Salon pipul dɛn, dɛn kɔntri dɛn ya. E? Dɛn kɔntri dɛn ya, dɛn de invayt di Prime Minister, Boris Johnson, ivin Biden rayt naw, lɛk, if i gɛt kes, lɛk, dɛn go investigate am. Layv, layv wan. Yu de tɔk se by the president calling the IG and the IG drop the case, natin nɔ rɔng wit dat. Waw, waw, waw. Salon pipul dɛn, usay Salon de go? Yu si, una go bak to wetin di American ambassador se, bikɔs wi liv di sem layf. Wi de na a sosayti we wi biliv in institution, we i se nɔbɔdi nɔ go wan kam invɛst na a kɔntri we di judiciary nɔ de function. I want to place the police as part of the judiciary. I want to do that. I'm not sure if legally it is, but I want to do that. Because they dispense justice. When they investigate something, it's whether or not they will charge it. Like, they make the decision on that. Salon pipul, if the police cannot be trusted where it is controlled by Maada Bio, aw? Dis na di rizin way, yu no, we dis gay mek dis stetmɛnt, a wach wan vidio we dis bɔbɔ, i dɔn tek kush. I de go ɔp ɛn dɔŋ nɔmɔ, ɔp ɛn dɔŋ. Da wan we dɛn se, lɛk, di bɔbɔ se i tek rɛs frɔm in grani, i go sɛl am, na in dɛn drɛb na os. Dɛn later on, lɛk, di yɔŋ ledi kind of lɛk go gi am fud. Di bɔbɔ nɔ ivin, i jɔs de go ɔp ɛn dɔŋ, ɔp ɛn dɔŋ, Salon pipul dɛm. A wach dis bɔbɔ, lɛk, mi wata sɛtul na mi yay. A se, yu no wat? Dis disishɔn dɛm we dɛn Abdul Kargbo dɛn ya de tek, it's the root cause to these things. Bikɔs dɛn pikin dɛn ya, genuinely, if dɛn bin gɛt tin fɔ du, we di kɔntri provayd fɔ dɛm, Salon gɛt wetin i tek fɔ mek ivin we yu nɔ de wok, dɛn sɔpoz fɔ de pe yu. We a kin tɔk bɔt 27 biliɔn de na Tonkolili, jɔs Tonkolili. Wan pɔsin, lɛk, in fact, i ivin dawt mi. I se nɔto tru. A sɛn di risach fɔ am. 27 biliɔn na jɔs Tonkolili. Salon pipul dɛm, Salon de mek barely $300 million. I'm not kidding. $300 million is what we make. This is the reason why wi nɔ ebul gɛt mɔni. Imagine people are buying Exalyte, dɛn nɔ de gɛt layt, but yet the Karpower ship is there. Oke, da mɔni de we una de tek chaj layt, we una de tek fɔ pe fɔ di layt, ɛn usay dɛn de kɛr am go? But yet still, di Karpower ship se dɛn nɔ de pe dɛm, bɔt una de bay layt. Do you guys know this? Do you guys see it? And can you speak about it? You know, honestly, Abdul Kargbo spɔl mi de yɛstade. Te tide, te tide. Mi we rɔtin bɛlɛ so. Yɛstade, a nɔ ebul it. A se, for God's sake, lɛk, usay wi gud pipul dɛn sidɔm? Wɛl, I don't know if mi gud, bɔt una we gud, usay una de? Pliz, una lɛf fɔ tɔk dis tɔk se pɔlitiks na dɔti gem. If pɔlitiks na dɔti gem, na dɔti pipul dɛn go rul wi. Wow! Tarik Mama squeeze this guy. Tɛl mi se natin nɔ rɔng wit dat. Salon pipul dɛm, usay una de? Usay una de? Una kɔntri dɔn bin left with mediocres. Sɔmbɔdi go tɛl mi se a de av a go at am. But how can somebody tell me that natin nɔ rɔng wit dat? Fɔ mek Maada Bio kɔl di IG. Ɛn dɛn a aks am, a se, okay, what if genuinely these people committed crime, which I know they didn't, but what if genuinely they committed crime? Are you going to the negotiating table fɔ mek dɛn lɛf dɛm? What did you give back in return? Salon pipul dɛm, una tray fɔ no, pliz, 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 pliz. Una tray fɔ no. Knowledge is power. When you know, Salon pipul dɛm, you can see. Di tin we mek wi nɔ de ebul si, wi jɔs kɔnvins dat Salon po. Part of, like, the seeing is the conviction, Salon pipul dɛm. It is because of wetin dɛn dɔn gi to wi over the years. We do not believe. When I talk about 5 billion, bi lɛk di marine resources we wi kin gɛt ɛvri ia frɔm a kɔntri, 27 billion from just Tonkolili alone, Salon pipul dɛm. Ɔmɔs pan una de we biliv dat? Know it because it is fact. Can you see it? Can you see the potential of Salon? Salon pipul dɛm, wetin una de go tru, una nɔ dizav am. Wi ɔt fɔ no. Rɛs nɔ go de go 1 million de kɔnvins una se na di we we di wɔl de. It is not true. Yɛstade na mi ɔdio, a kech di graf de fɔ mek una si di rice price na di wɔl. In 2008, when, like, there was a financial crisis, we EBK fɔ dɔn kind of, like, easily se, yu no wetin, because there was a financial crisis, I'm going to capitalize on it and increase the price of rice. Rice was $1,000 per metric tons. I bin de na mi graf. As a de tɔk to una rayt naw, i de ple bitwin $690 per metric tons. Nearly $300, $310 savings. Bɔt way rɛs go ɔp? Salon pipul dɛn, una rimɛmba 2 years ago or a year and a half ago, we a tɛl una se di currency gɛt fɔ depreciate bikɔs ɔf aw dɛn gay dɛn ya de rɔn di kɔntri. Naw na tu trɔbul, wan Gɔd. These guys dɛn de destroy the reputation of wi kɔntri, we de kɔz di currency fɔ so nasty. The biggest problem we are now facing with these things, it is because the currency nasty. Di currency dɔn pwɛl. Imajin fɔ mek currency bin de at 7,500, let's say, worst case. Now it is about 2 million. Salon pipul dɛn, what do you see? What is the reason? Wetin na di conviction we dɛn gi una? Wetin na di conviction? Can you see that i nɔ sɔpoz fɔ bi so? Can you see? Naw dɛn bin de tɛl una se, o, na so di wɔl de, di inflation all over de na di wɔl. Bɔt naw, kɔntri dɛn inflation dɛn de drɔp drastically. What is their excuse? Salon de in hyperinflation. What is their excuse? Way rɛs fɔ go 1 million? Self-inflicted. Dɛn de tɔk lɛk se, o, na so di wɔl. Bɔt Guinea, we wi yon currency bin better off pas over the years, pas recently. Way Guinea nɔ de bi affected with this global crisis we dɛn de tɔk bɔt? Way? Way, Salon pipul dɛn? Aw? Aw una alaw fɔ bi dis stupid? I'm sorry. Bɔt way una alaw fɔ mek dɛn de mek una lɛk efulefu? Why? When these informations are there fɔ una, bɔt una de rifyuz am. Una de rifyuz fɔ aksɛpt this information. And these are the information that you guys need. Why? Rɛs 1 million. They destroyed the currency. A bin tɛl una. Salon pipul dɛn, 1 year, 6 months we dis gɔvmɛnt tek pawa, a tɛl una se na Kama Dumbuya. Una nɔ si natin yet. A wɔn una. Bɔt oya, una bin fil se sɔntɛm sɔm pan wi jɔs wan tɔk. But I did. I warned you guys that the worst is ahead of us. And guess what? When this tripartite fail, if una we de tɔk nɔnsɛns, if this tripartite fail, una bres unasɛf bak. Una bres unasɛf. Salon pipul dɛn, una stɔp fɔ aksɛpt ɔl kayn tin, ɔl man yon kam insay. Don't do that. Search for knowledge, search fɔ mek yu no bɔt yu kɔntri. And when you know, see. Because look, you can only see where you know. It's just like when yu de drayv. You can only take cognizance of zebra crossing when you know about zebra crossing. Lɛk wan tɛm we a go Salon, dɛn mek wan zebra crossing bay Congo Cross. As a tinap de, de wet fɔ mek sɔm pipul, di wan dɛn we de krɔs so, dɛn nɔ no di usefulness of the zebra, dɛn nɔ no di law about zebra crossing. Wi, di drayva dɛn bak o, mi pak naw, di pipul dɛn stil tinap de. Bɔt yu no way di pipul dɛn tinap de? Bikɔs dɛn dɔn instill that drivers dɛn nɔ gɛt knowledge about it. And this is how the politicians dɛn de trit wi. Di pipul dɛn, wetin na di rayt fɔ mek dɛn krɔs, if possible, dɛn ivin de kɔnt dɛn stɛp sɛf. Lɛk dɛn kɔntri de, pipul dɛn de we de ivin de kɔnt insay, lɛk, we na di zebra cross. But you can only know, you can only see zebra crossing when you have knowledge of it. That is how it is important. And then if somebody abuse the law na di zebra crossing, na ya, te yu abuse, sɔmbɔdi de shawt at yu. Dɛn de kɔs yu, "Oh, idiot, stupid!" Because they know, they see, and they speak up. What are we doing as Sierra Leoneans? Mi fambul dɛm, dis na una program, Salon Cash Box, and God bless una. Una have a very, very good Saturday evening if you can. Thank you very much.